Kümtsü lau velavi, hiye Akashvani Kohima, avelau aikütü thagha ikeno ngesimi küpühu thuani, asa kithe, tolivi yepthona piani. Atoshi aktsüla tsa khotoko pa pitsüni. State Election Commission no pikeu no, hi ULB kikshe ye iqigha keu lono poll va ke ipi, sajesha lhotache küthü, choktsü lhopung biti no akikshe hipau lo pulaza sülo. Dimapur Municipal Council polling station biti ward mkulo akikshe sü dinikeu shi ani, eno government new criminal laws ye anikhi lakhi lono huthuvenikeu shiva. Ithi asa kithe qo küpasü pitsüni. Ighina ULB kikshe shikeu lo saje lhotache küthü choktsü lhopung biti municipalities küthü eno town council mkulakhi lono akikshe hipau lo puloza sülu. Puloza hipau ye amhakhi mkutoku lono hesanani. Asa kikhi lo polling station khami lo ye aküküpüna sholu ikemu station akchu lo ye iqigha keu lono poll va kepi. State Election Commission no kimchi tsükeu no Dimapur Municipal Council lakhi lo aküküpüna sholu ikemu akütau lo ye alokepu shi khathalu ke ipitsü. Atoizü Town Council lono akichiu tiye saje lhotoku pungu choktsü lhopditsü no akikshe hipau lo puloza tsülu. Eno Changtongya Town Council lono aghulou asaje lhotsügho tsüni choktsü lhotsüni ishi akikshe hipau lo puloza tsülu. Phek lo ward chekhakhi district headquarter khumu aküküpüna sütsa chilmono kishe khalu. Mangkong Limba lo khükami qoghi alokepu shi hipau akikshe lo chosülu kükha kelo saje lhotoku bidi choktsü lhotsüni tsüni tiye town lo ward tache eno polling station tsügho lo vote pana khetini kini akhibdeno choktsü no sülu. Peren District lo khumu aküküpüna shimono akikshe shekhalu. Chumukedima Town Council lo elector pana khetini chotso akheno mkutsüni, tsilihi khetini tsüni akheta cheno chopung no kiptimi eno khetoni tache akhikthü no chekini no totimi no puloza sülu. Mokokchung Municipal Council lo aküküpüna hamsholu tiye Sakphum dolo atukda kile keu shi aküküpüna ipeghi. PRO Mokokchung Zakhemi no pikeu no timi khami ye kaghalve eno akikshe kishe khave kithiu no phepheve keu shi. Mokokchung no kükha kelo saje lhotache küthü choktsü lhotsügho tsüni no puloza sülu eno Kohima Municipal Council lono saje lhotsüni pungu choktsü sheghütsügho no sülu. Returning Officer vecheo no Dimapur Polling Station akikihi bidi ward mkulo aküküpüna sholu keu pithi tsükeu vecheo State Election Commission Nagaland no khathalu keu no a hipau lo ye amhakhi mkutache lo akikshe süktheni keu shiva tiye inakhe ai tsüni takha lono avelau ai biti hipau dolo no puloza süni keu shi khathava. Aghakhulo New Criminal Law, Bharatiya Nyaya Sanhita, khetini kini eno mkukthü, Bharatiya Nagarika Suraksha Sanhita, khetini kini eno mkukthü, eno Bharatiya Sakshya Adhiniyam, khetini kini eno mkukthü ye eghini keu khi lakhi lono huthuveni keu shiva. Bill hipau ye hovekeu mpe winter küküptsa Parliament lono khathalu. Ayeza hipau ye India lo khükami qo chokheni keu ghenguno kughusüpe pani. Akhoto shi khükami qo pelo online vecheo aküküpüna qo kütüghü lupeni keu eno FIR police station keu keu lomu yesü lupeni keu ghenguno aküpüghü shipe pani. Tipau gholo timi khukhumu Zakhemi no kaghalve kethiu pape lono asa pithi lupeni keu yeza hipaqo ani. Ayeza akitheu hipau kiqilo itimi eno totimi qo lau pukthoju akelo akhikini dolo no khathaluve masa keu yeza kütsü keu alo forensic expert qo pelo kiumu la kükha shimono chejulu peni keu yeza hipaqo ani. Na asa kithe hipau news bulletin, News on Air app, eno YouTube channel AIR News Kohima loghi chulu nani. Mission Shakti qholo Sankalp Hub Empowerment of Women akeu lo atsala akhe tiye Women Centric Scheme ghenguno qhokiphe küpüghü huthuveni keu shiva. Asa hipau ye aghizani tsala lo State Level Committee for Mission Shakti Chairperson of Chief Secretary D Dr. J Alam vecheo kughusü akelono pithitsü. Chief Secretary no pikeu no aküpüghü hipau ye achipi kalughi mulauni ani ke ipi. Social Welfare Laphau Secretary Martha R Ritse no pikeu no aküpüghü hipau ye district kümtsü hipau khimku lakhi lono ghili khibidi khetini kini no mkubdi kutolo mlasü onikeu shi ani ke ipi. Ritse no pikeu no aküpüghü kimiji ye yepeka no aghakhulo totimiqo ghenguno akukuphu jeliqo qhipepa tsükeu ighilu penike ghenguno aküpüghü hipau pughusü lo ani ke ipi. Aküküpütsa hipau lo lapha jeli lo kichimi kümtsü igheno sülo. Nagaland Police ye timi lakhi Narcotic Drugs eno Psychotropic Substances Act 1985 eno Drugs and Cosmetics 1947 ye zahepde keu lono kaghalva. Ghikukhi 24 lo Longkhim Police Station lo Yangpili Sangtam kugha 7 Sangtam ye alprazolam tablets eno buprenorphine sublingual drugs pecheghi keu lono kaghalu. Yangpili no pikeu no pa ye Singting Chungla eno Chongting wo lono khilke ipi. Puktho jighi kelo hipau kikime ye Mokokchung Town lo Grace Pharmacy lono khilkeu shi chejulu. Pharmacy hipau lo khetni bithi aqhetache küsüghü hipau jebe paghi keu shi phuphelu eno hipau vecho drug license ikhilu vatsa. Eno zakhemi no pharmacist qo khinjo akeu no hikthepu ghola qo ye shitsü kelo ipi khinjo ani. Midin Kilonser Neiphiu Rio ye Director Information and Public Relation Department, Züvinio Thenyo paza Visa Sülu Metha keu amhakhi 25 lono aküxü khave keno, pa mlo küsa sükha tsükeu tsa pilu. Rio no pikeu no Metha ye Alhou ithikemi akighini paza anipu eno abza lakhi ke ipi eno pa ti anli qo ye aqo ahu ghenguno mlai tha acheni ke ipi. Midin Kilonser no pikeu no li ye akukuhou lo ighono pulopini shi mla itha chekemi eno timi no akhu akighini avepu shi akelo tsa kholoji chekemi lakhi ke ipi li shepe shitsü eno pano kibolo mqo lo pa amlo pikitsükeu tsa pilu. Ishi sütsa pado, ita otlakhi aktsüla tsaqo pidetsüni. State Election Commission no pikeu no hi ULB kikshe ye iqigha keu lono poll va ke ipi. Saje 83 954 no akikshe hipau lo puloza sülu. Dimapur Municipal Council Police Station biti ward 20 lo akikshe si deni keu shi ani. Eno Government New Criminal Law ye ani khe lakhi lono huthuveni keu shiva. Ishi sütsa kithe hipado, ithe nongu no Vinoli mqo.